Tayyip Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen birisin. Neden küstün? Seni kim niye küstürdü? Devrim önce kendi evlatlarını yemeye başlar. Nereden geldiği belli olmayan bir ucubeye yedirirsen bunlardan ders çıkaracaklar. Bundan önce bir evlendirme programları var. Açık söyleyeyim, ben kaldırttım evlendirme programlarını. Bizim Murat Ceylan %18'de Kıbrıs'a finale kalıyordu az daha. Neymiş, efendi çocukmuş. Sanki kızına damat arıyor adam. Bir çocuk yapmanı istiyorsun, önce bir Evleneceğiz. Gerçekten belki de hayatımda karşıma çıkan en doğru insan diye. başka konular açılınca 130 desibelde konuşan niye? Ya başaramıyorum işte ha, sen de anlamıyorsun. Nokta efendi. Ayrıldınız mı diye de aranmıyor ki insan. Evet. İkisi de cevap vermedi. Yılların tecrübesi diyor ki Hercai Nihat Doğan söyleyecek şimdi değil mi? Demek ki Bir şahane geliyor. dinledi mi Çelik? Başına da enteresan bir giriş aranjesi yapmışlar. Değişik olmuş o yani. Arabesk olmuş yani. O şey kendi okuma tarzı yani. Nihat'ın kendi okuma tarzı. Bakalım çıksın, biz de göreceğiz. yorum yağıyor. Aynen ve iki kişiyi çok söylüyorlar Evet. değil mi? Yani ben aslında Söylememek olmaz ama abi. Dolu yorum var. Ben Herkes görebilir. telaffuz bile etmek istemiyorum çünkü daha önce de bir Allah aşkına bu eski şeyleri de yeter açmayın. Yani benim çok hoşuma gitmiyor. Bak Ben o kadar önüme çok var bakıyorum. ki sormazsak da biz soralım, Tamam, sen neyi istediğini soracaklar söyle. abi? Bircan'la Ece'ye diyorlar değil mi abi? evet. Anlattık işte bilhassa bir canı çünkü Ece ile uzun bir yol arkadaşlığın yok ama bir canla. Yo, Ece'yi de ben oraya getirdim. İyi Ece'yi de halt ettin. ben vesile oldum yani, ben getirdim ben. Ben yine söylüyorum, ben pişman değilim. Pişman değilim, yine Ha, söylüyorum. doğru, sen Survivor'a gittin, biz geldik Ece ile. Evet abi. Evet. Ama Ece'ye Nihat vesile olmuş. Evet, Yani Ece'ye ben Ece vesile erken oldum. gelsin demiş. Hayır, çünkü şundan dolayı zaten arkadaşım biri Ali abi yakinen tanıyormuş. Ben Ali abiyle konuşurum dedi. Ben de dedim o zaman Ece'yi getirelim, Ece iyidir diye ben getirdim. Ece'yi ben aradım, İzmir'deydi. İzmir'deydi. Bakın geçmişi konuşmak aslında bir şeyler konuşurken... Nihat'cığım ama onlar sana sahip çıkmadı ve laf ettiler ya, Bana- izleyicinin onun için aklında. Hani bildiklerimiz Tamam, ne var yapayım? dediler, ne biliyor Tamam. onlar onu Ne bileyim söyle. abi, ben ne bileyim onların bildiğini. Bildiği varsa zaten şimdiye kadar... Sormadım mı yani, siz benim Ya- arkadaşımsınız, ne biliyorsunuz, Ya niye ne böyle söyleyeyim? diyorsunuz? Ben sadece herkes bildiğini konuşsun dedim. Ha, bir şey biliyorsanız konuşun Herkes dedin mi konuşsun. onlara? Tabii canım. Konuşsunlar abi. Kim ne biliyorsa, kimin neyinde ne varsa döksün dedim. 11 ay oldu. Kaç ay oldu ya? Eylül'den işte. Bir sene oldu. Bir senedir hala bekliyor. İzleyici de bekliyor. Ben beklemiyorum. Ben önüme bakıyorum. Ben sanatçıyım. İzleyici bekliyor. Demek ki izleyici bir şeyleri kabullenmemiş. İzleyicinin tepkisini sanki benim tepkimmiş gibi. Ya bu izleyici ahmak değil. Bu izleyici hak hakikat konuşanı bilir ya. Bilir. Benim milletim vicdanlıdır. Benim milletim merhametlidir. Benim milletim insandır ya. Benim milletimin demokrasi, özgürlük, merhamet, vicdan, şuuru vallahi billahi tallahi siyasi parti liderlerinde yok. Benim milletim muteberdir ya. Doğruyu da bilir, haklıyı da bilir, haksızı da bilir. Haklıyı da bilir, haksızı da bilir. Millet onu söylüyorum işte, aslında soruya gerek yok. Ben her şeyi anlatıyorum zaten. Kendi içinde herkes değerlendirsin, kendi içinde payesini alsınlar. Oysa küskünlüğümden dolayı oy dahi kullanmadığım bir Valla seçime seçimde. bile gitmedim ha. Oy bile kullanmadım. Heh, benim dikkat çektiğim şey de oydu. Ha, yalan değil, Onun oy için bile aldın kullanmadım. siz. Evet. Şimdi sen AK Parti daha Tayyip Erdoğan'a yakınlığıyla bilinen birisin. Gönülden Evet. sevdiğini biliyoruz. Evet. Bunu açık saçık söylemiştin zaten Doğru. defalarca. Doğru. Neden küstün? Seni kim niye küstürdü? Ama bu işler de hep böyle olur. Bu işler, devrim önce kendi evlatlarını yemeye başlar. Sen kendi evladını yedirirsen, bir tane kim olduğu, ne olduğu, nereden geldiği belli olmayan bir ucubeye yedirirsen, seni yerlerken de kusura bakma. Bunlardan ders çıkaracaklar. Ders çıkaracaklar. Kime diyorsun bunu? Ben AK Parti'ye mi Parti'ye söylüyorum tabii canım. Ben Tayyip Erdoğan'ı çok seviyorum. Yine söylüyorum. Ama AK Parti'nin gidişatı hoşuma gitmiyor. Küskünüm, kırgınım. Çünkü bizim çıkmış olduğumuz yol bu yol değildi. Biz ayrıştırma eksenli değil. Tam tersine birleştirme eksenli. Ki bu noktada... 2002 ruhu. Evet, 2002 dersiniz, 2003 dersiniz, 2004 dersiniz. Biz bu yola zaten ayrışmış, yok sayılmış, reddedilmiş, inkar edilmiş toplumlara imtiyaz verme, onlara bir kimlik, karakter verme, onların da kendilerini bu toplumun, bu ülkenin öz evlatları olduğu noktasında, efendime söyleyeyim, bir hassasiyet, hissiyat kazandırma noktasında biz yola çıktık. Bu noktada da her zaman ben mağdur edildim. Bugün değil, dün de mağdur oldum. Sen kendi asilerini, kendi devrimci adamlarını yedirirsen kusura bakma. Ondan sonra yalnız kalırsın. Yani öyle bir hale dönüştürdüler ki AK Parti davasını savunmak, Sayın Erdoğan'ı sadece savunmak gibi algılanmaya başladı. Yani o son derece yanlış. Bu parti, biz bir dava partisidir dedik. Dava dedik. Ama dava, şimdi bakıyorum birilerinin çıkar ve menfaat davasına dönüşmüş. Ben bu milletin
Alevisinden, Sünnisinden, laikinden, sekülerinden, dindarından, bu toplumun içerisinde yaşayan Yahudisinden, kendini azınlık adletmiş olan her kesimine kadar, tamam mı? Bu milletin davası benim davam. Derdi benim derdim. Adamın biri çıkıyor diyor ki efendim diyor, eğer diyor bir seçimlerde oy kaybedersek diyor, doğuda diyor, Doğu ve Güneydoğu'da 6-7 yaşındaki çocuklar diyor devletin valisiyle, kaymakamıyla dalga geçerler diyor. Düşünebiliyor musunuz? Siz orada bir 6-7 yaşında Kürt çocuğunu terörist olarak algılayan bir kafa, benim yola çıktığım arkadaşlarımın uğruna mücadele ettiğimiz dava bu dava olabilir mi? Biz böyle görmedik ki. 6 yaşındaki çocuk devleti ne bilecek ya? Devletin valisini ne bilir? Çocuk oyuncağını bilir. Oyununu bilir. Çelik çomağını bilir veya neyse neyini bilir yani. Bizim derdimiz zaten askeri vesayetin elinden bu ülkeyi kurtarıp bu ülkeyi milli iradeye, milli otoriteye teslim etmek. Milletin ta kendisine teslim etmek. CHP gelsin tabii ya. HDP'li bizim başımızın gözü. MHP'li gelsin kardeşim. Millet gelsin. Milletin adamına başımızın üstünde yeri var. Milletin adamına sonuna kadar saygı. Ama askeri vesayete, cuntalara, darbelere sonuna kadar karşıyız dedik. Ama bugün gelinen noktada öyle bir bakıyorum ki 28 Şubat'ta benim Müslüman kardeşlerime, dindar kardeşlerime uygulanan antidemokratik, faşizanca uygulamalar ne varsa bugün benim kardeşlerim aynısını yapıyor. Olur mu öyle bir şey? Zulmeden bizden dahi olsa ben bizden olmam. Ben zulmün karşısındayım. Her zaman. O sen Atatürkçüsün, sen HDP'lisin, sen zaten ateistsin, sen bilmem nesin, sen böyle bir şey olur mu? O zaman da adama sormazlar mı ya? Siz devletçi anlayışa rağmen gelip en büyük devletçi siz oldunuz. Ya millet esastır. Hani de insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şimdi bunlar da evrildiler. Devleti yaşat ki insan yaşasına döndüler. Olmaz. Ya ben Şırnak'ı kazandım. Hayır, sen İstanbul'u kaybettin. Ankara'yı kaybettin. Yani biraz bence böyle AK Parti'nin kendi içinde... Şırnak'ı kazandım demek, Şırnak'ın bir Kürt devleti şehri olduğunu arkanda hard diskte ön kabul demektir. Şırnak da senin bu ülkenin bir parçası. İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da. Yani bu bakış açısı sıkıntılı. Ayrıştıran bir işte o. Arkadaşlık, komşuluk kalmadı. Yemekteyiz diye bundan önce bir evlendirme programları var. Açık söyleyeyim, ben kaldırttım evlendirme programlarını. Ben kaldırttım. Ondan da gurur duyuyorum. Bak açık söylüyorum. Başbakanlara kadar o zaman dosyalarını yaptık, çıkardık, götürdük. Verdik, Rütük'e de verdik. Hepsini verdik. Söyledik, kaldırttık. Ali abi de çok eleştirmişti diye Kardeşim hatırlıyorum, ya değil mi abi? milletle ilgili bir derdi olan insan eleştirir. Şimdi tekrar ediyorum. Aynı ahlaki yozlaşma noktasında televizyonda Yemekteyizler var. Kimilerine komik olabilir. Ya komşuluğu bitirdiler ya. Evet, aynı eleştiriyi ben de Ya söylüyorum. komşuluğu bitirdiler, komşuluğu. Hiçbir yemeği beğenmiyorlar. O yemekler de Türkiye'de evlerde zaten yapılamıyor ya. Ya ne yapılması? Soğan 10 lira. Nasıl yapacak? Ha? Bir de yani ben hakikaten... Komşuluk, arkadaşlık, bak arkadaşın, komşuluğun, sosyalleşmenin, toplumsal efendime söyleyeyim ayrışmanın en büyük panzehri, tamam mı abicim? Anti projeler üretmektir. Bizler televizyonda proje yapacaksan, dizi yapacaksan, mesela efendim reyting almıyor. Nasıl reyting almıyor? Efendim izlenmiyor. Ne izlenmiyor? İyi izlenmezmiş. Kötü izlenirmiş. Hadi orada. Münir Özkullar, Adile Naşitler yıllarca neyi verdiler? Aile kavramını, arkadaşlık kavramını, dostluk kavramını önemseyen filmler, diziler yapmadılar mı? Onlar izlendi de şimdi mi izlenmiyor? Sen iyi yapmıyorsun. Çünkü sana emperyal güçle sizin ipinizi elinden tutanlar bu millete kötüyü doğru gibi gösterin, batılı hak gibi gösterin dediği için sizler kötüleri gösteriyorsunuz. Ahlaki dezenformasyona yer yayacak ne varsa hepsini siz televizyonda topluma empoze ediyorsunuz. Empoze ettiniz. Hiç beğendiğin dizi yok mu? Beğenip severek izlediğin. Şu da iyi dediğin. Vallahi ben bir Sıla'yı izledim kardeşim. Yıllar önce Sıla'yı izledim yani. Şimdi durumunu gösteriyor, bu Erca'yı izleyeceğiz yani. Erca'yı izleyeceğiz yani. Yanlış anlamayın, şarkısını yapacağız diye değil yani. Sanki biraz ondan gibi ama neyse. Yok ondan değil. Seçimleri öyle takip ettik, yattık uyuduk, sabah bir kalktım kardeşim. Cevapsız arama 1000 TT olmuşum ya, bir baktım 1 numaradayım ya. Allah Allah.
seçim sonucu belli değil. Seçim kilitlenmiş. Evet. Bir tarafta Binali Bey var, kaybettiği iddia ediliyor. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu var, adaylar. Önde Onu şu da, kadar diyor. yani o da kazandığı iddia ediliyor. İş YSK'ya Sayın Cumhurbaşkanı açıklama yapmış. Efendime söyleyeyim. Parti grup başkan vekilleri açıklama. Herkes ayağa kalkmış. Ben bir numarayım. Nihat Doğan bir, diğerlerinin esamesi okunmuyor. Sanki ben girdim, ben kazandım ya da ben kaybettim seçimi. Ya herkes ben dedim ne oldu arkadaş bu? Bir baktım abi yok diye ben açıklama yapmışım. Diyormuşsun yok artık... ki Hı. şöyle demişsin. İstanbul ve Ankara'da bir daha konser vermem. Cezalandırıyorsun yani İstanbul'la Ankara'yı. Allah Allah ne büyük bir ceza. Hani yalan atarsın kardeşim. Yalan at da. Hani işin sıkıntısı ne biliyor musun? Peygamber Efendimiz'e sormuşlar. Demişler ki ya Allah'ın Resulü bu ahir zaman nasıl olacak? Demiş ki ya işte yalanlar doğrulanacak, doğrular yalanlanacak. Yani yalanı alkışlıyorlar. Biz ise yalanın yalan olduğunu doğrulamaya çalışıyoruz diyor. Yani böyle bir şey olur mu ya? Dedin ama gene inanmadı insanlar. Ya abi Günlerce adam devam ne etti. yapayım kardeşim yani inanmayana da ne yapacaksın Şimdi yani? bak, Aydın okumuş, bu toplumun kanaat önderlerinden biri, Aha. şov dünyasından, ismini açıklamayacağım. Açıkla Nihat abi burası Doğan- noterdir. Magazin Yok, yok. noteri, noterde her şey Yani açıklanacak noterde. İzin, Noterde açıklanacak. izin almadığım için şimdi ayıp olur. Dedim ki Nihat Doğan'ı alacağız bu hafta. Nasıl gidiyor bak. O Bir yorumlar o da- yağmış bu O arada. da dedi Ankara ve İstanbul'da artık konser vermeyecekmiş. Abi ya böyle bir şey Dedim ya sen de mi inandın buna? Her yerde çıktı diyor okudum. Buyurun. Şimdi bak bir yalan, at yalanı, öpeyim inanmayana. Dedim ki ya Survivor yorumcusu olmayın. Olmayın abi. Seda Akgül kimdir ya? Kimdir abi yani? Hayatı boyunca işte o adalara gidip efendime söyleyeyim Dubai'ye Phuket'e efendim üst pozlar vererek kaç yaşından sonra kadın yani böyle bir kadın bunun Survivor'daki açlık çekmemiş, yokluk çekmemiş, sorsan ekmeğin fiyatını bilmez, limonun fiyatını bilmez, patatesin soğanın fiyatını bilmez. Bu kadını getirip de Survivor'ı ne diye yorumlatırsın yani anladın mı? Şimdi yorumlatmayın dedim bak şimdi daha doğru oldu. Kavga eder etmez ben bilmem. Bırak Semih Survivor'ı yorumlasın. Bırak Tabii o çileyi oranı... bırak Nagihan yorumlasın. Bırak Sema yorumlasın. Bırak Damla yorumlasın. Ondan sonra. Ama o sıkıntıyı çekmemiş kişi yorumlamasın. Aynı şey abi de ya. söyledim. Hakan Ural ben Nihat'a selam versem Nihat sana ne der diyor. Ya Hakan biz seninle o kadar selamlaştık kardeş. Ben sen bir kere bir selamına verdin de ben sana aleyküm selam demeyip de ya ben senin selamını almam mı dedim yani. Orada başka bir nasıl olsa Nihat'ta yok ya adada ya hani. Arkasından Oradan Öykü diye kız yani ya Öykü senin biz efendime söyleyeyim evveliyatını biliriz yani Öykü. Biz senin genlerini biliriz yani. Nihat nasıl olsa burada yok saldırın. Ya yapmayın. Anladın mı? Şimdi geldiğinde de kardeşim ben eğilip bükülmem. Ben eğilip bükülmem. Ben kimseye bu budur bu. Yanlış gördüğüm yerde yanlışı konuşurum. Sen burada algı yapıyorsan ben gelmişim %40'la gelmişim buraya. %40. Adamı %18'de Kıbrıs'a kalacak adamlar vardı ya. Nihat yarışamıyor. Nasıl yarışamıyor? %40'la gelmişiz. Ben adayı bıraktığım zaman %40'la bıraktım. Evet. Oyun mu diyorlar ne diyorlar işte istatistik olarak. Evet. Yani adamlar %18'le Kıbrıs'a inecek adam vardı nerede? Bizim Murat Ceylan ya. %18'le Kıbrıs'a finale kalıyordu az daha. Neymiş efendi çocukmuş. Sanki kızına damat arıyor adam. Ama sen orada algı yaparsan ay Murat dersen öbür tarafı da boğarım. Neyi boğuyorsun sen? Gülben Ergen. Hayır. Gülben Ergen konusunda Gülben'i ben konuş sadece- abicim. Bu doğru bir şey mi? Bir koruma zırhı var mı Gülben Şimdi Ergen'in? soru sordum. Abi Bize Gülben soru sordun. Ergen'in koruma sırrı var mı? Bize soru sordun. Kadın bana hiçbir şey olmaz dedi. Doğru söyledi. Koskoca gazeteciler ağzını açamadılar. Yazı yazamadılar. Nihat Doğan mesele olunca bak Ertuğrul Özköklerinden, Mehmet Yılmazlarından, Yılmaz Özdillerinden sabah akşam beni konuşuyorlar Doğru Dündarlarından. Şimdi Hürriyet ekibi olduğu gibi beni konuşuyordu. Beni yazıyordu. Ertuğrul Özkök Gülben Ergen'le alakalı bir kalem oynatamadı. Bak Şimdi bir kalem Gülben oynatamadı. Ergen o dönemde Hürriyet gazetesinin kelebek ekinde söyleşiler yapıyordu. Tabii kendilerinden olunca Yani, her türlü ahlaksızlık meşrudur değil mi Ali abi? şimdi- bizim ekip arkadaşımız her türlü ahlaksızlığı yapabilir. Bir ya. perde arkası olay anlatayım. O dönemde Kanal D'de çalışan bir magazin ekibi Gülben Ergen'in Tolga neydi? Dules. Tolga Turlis'te kitapçıda bir görüntülerini yayınladı. Evliydi. İşte o Tolga Turlis'te görüntülerini yayınladı haber yaptı. Kanal D magazin. Kanal D.
Tamam. O haberi çeken, yayınlayan Hepsi kovuldu, işinden oldular. işinden oldular. He? Ama nasıl oldu? Hürriyet'in başındaki Vuslat Hanım'la Kanal D'nin başındaki Arzuhan Hanım birbirine girdi. Siz bizim yazarımızı nasıl haber yaparsınız diye. İki kardeş birbirine düştü. Öyle bir ciddi bir krize de sebep oldu o iş. Sonuçta Gülben Ergen'le Vuslat Hanım arasında ki samimiyet ağır bastığı için koruma zırhı orada otomatikmen gelişti. Yani o grupta kimse Gülben Ergen'in aleyhine yazı yazamaz noktadaydı. Nokta. Sonra Hürriyet gazetesi Demirören grubuna geçince grup aldığı kararla Gülben Ergen'le yollarını ayırdı. Yani bunu net bir şeyden bu anlattıklarımdan sanıyorum birileri bir şeyler anlamıştır. Peki sen ne konuştun Gülben Ergen'le? Konuştum dedin ya Nihat. Şimdi Onu mu unuttum. söyledin? Ya ne konuşacak? Ne konuştunuz? Sen söyle. O mu seni aradı? Sen mi onu aradın? Benim bir arkadaşıma şey yapmış, çok geçmiş olsun dileklerini iletmiş biz programı bırakınca. Nihat o koltuğa çok yakışıyordu. Her şeye rağmen geçmiş olsun. İnşallah bir an önce döner deyince. Senin için Ben de- demiş evet, Gülben evet. Ergen. Ben de ona kendisine teşekkür ettiğimi ilettim. Mesaj olarak ilettim. O da benim canımı çok yaktın dedi. Ondan sonra ben dedim ben habercilik yaptım. Gerçeği bir şey vardı ki o haber üzerinden değerlendirdik meseleyi dedi. Lakin benim çocuklarımı üzdün dedi. Şimdi oraya deyince benim onun çocuklarını üzme gibi bir hakkım yok. Yani benim onun çocuklarını üzme gibi bir hakkım yok. Yani haber insanın canını yakabilir, olabilir. Bu onun anneliği de işi kurtaramaz. Bir de o da moda haline dönüştü yani. O da ayrı bir başlık mesele yani. Her türlü ahlaksızı Gülben Hanım için söylemiyorum. Tırnak içerisinde genel olarak söylüyorum. Her türlü ahlaksızı yap. Ondan sonra efendim şeydir benim çocuklarım var. Çünkü biz ne zaman bu sektörde evli bir adamla olmuş vesaire tipleri konuştuğumuz zaman şey diyorlar hemen. Benim çocuklarım var. Ben bir anneyim. Yani bu annelik, kutsal annelik. Ya benim annem de anne. Şimdi benim annem de anne olarak benim anamı alıp yani kendini çocuklarına adamış, eşini kaybetmiş, bir kez evlenebilir, evlenmemiş, olduğu gibi hayatını bize adamış anne. Ya bunlar da her şeyi yapıp ve biz de anneyiz. Şimdi annelik kavramının da içi boşaltılmıyor mu Allah aşkına? Ben de dedim ki her şeye rağmen eğer çocuklarını da üzdüysem hakkınızı helal edin dedim. Helalleştiniz yani. Ben helalleştim Aranızdaki dava ne oldu peki? Yo, dava devam ediyor. Demek ki o helalleşmemiş. Şimdi abi Ya bunların helalleşmesi bile sahte. şikayetçiydi Gülben Ergen'den. Ya bunların helalleşmesi bile sahte. Bunları konuşun. Hadi abi Nihat Doğan da bir sen ayrıldı mı diye bize çok soruyorlar. Her ikisine de mesaj attım. İkisi de cevap vermedi. Bu işleri kullandırdı. Her ikisine de mesaj attım abi. Şimdi aramayayım dedim. Ya ayrıldınız mı diye de aramıyor ki insan. Evet. İkisi de cevap vermedi. Bilmiyorum bu gelişme. Soracağım ama ikisine de. Ararız bir daha. Yani yılların tecrübesi diyor ki Bitti mi diyorsun? yani öyle. Hayır. Cevap vermiyorlarsa söyleyecek bir lafları yoksa su gibi ısrardan gelir. Ha bu bir cevaptır diyorsun. Bence. Bu arada Nihat Çelik'in Hercai şarkısını söylüyor. Söyledi, klibinde de bir senle oynadılar. Şimdi ayrıldılarsa Evet, klip tabii. çöpe mi gidecek? Ne olacak? Daha yayınlanmadı. Ya bir şey söyleyeyim. Normal şartlarda bize söyledikleri bir yaz düğünü yapmayacaklar mıydı? Kır düğünü, evleneceklerdi. Arkadaşlar bir şey hazırladılar. Neler söylemişler? Evet, Gösterelim yani mi? bu mevsim onlar için Düğün müydü? düğün mevsimiydi. olması gerekiyordu. Ben evleneceklerini düşünmüyordum. Hazır mı? Evet. Ha, bir izleyelim bakalım ne demişler. Yani belki hani çocuk olur. Belki evlenirim. Çocuk olur. Hamile Evet. olurum. Hamile. Çünkü Var mı Nihat- öyle bir plan? Var. Yani benim şimdi var evladım ama Nihat'ın yok evladı. Hani o yüzden o plana göre değişebilir. Peki Nihat Doğan geleneklerine, dinine falan bağlı biri. Yani bir çocuk yapmanız için önce bir Evleneceğiz. resmi olarak evlenmeniz lazım. Yeterince baskı kuruyorum ben, merak etmeyin. Yani bunu uzunca bir süredir duyuyoruz da. Evet. Nihat'ta hoşuma giden şey bana direkt hani evlenme moduyla girdi. Dini nikahımızı kıydık bir kere onu söyleyeyim. Bir senin sabrına hayranım.
O ağırlığına. Yani Ali abi ne diyeyim, ben ne kadar böyle tez canlıysam bilsen de o kadar sakin ve soğukkanlı. Belki de o zıt kutuplar birbirini iyi idare ediyor. Bazen onun çok fazla düştüğü, mood olarak düştüğü yerde ben ona bir canlılık katıyorum. Benim çok coşkulandığım, bazen coşkuyu abarttığım yerde o bana bir sakinlik kazandırıyor. Gerçekten hani bu çok klasik olacak belki ama gerçekten belki de hayatımda karşıma çıkan en doğru insan diye düşünmeden de edemiyorum. Beni inanılmaz güzel taşıyor. Ya, çok mutluyum. Başka konular açılınca 130 desibelde konuşan Nihat. Ya başaramıyorum işte. Ha, sen de anlamıyorsun. Noter efendi. Allah Allah. Ya başaramıyoruz kardeşim. Ne yapalım yani? Allah Allah. Ses içine kaçtı ya. Ne Çünkü var? abi bak bu Anadolu Ben- çocuğu, aşk, meşk konuları Ben vallahi konuşmak konuşamıyorum. Ya geriliyorum, çekinir, daralıyorum anla ya. Vallahi yani. hala bir sıkılıyorum Anlıyorum ya. o kadar iyi anlıyorum ki. Yaz evleneceğiz dedi bir sen. Sen kızı İnşallah. yalancı İnşallah. çıkarmıyorsun Yok yani. abi ben çocuk çok istiyorum Oo, İlkay. tamam işte. Seninkini görüyorum aman ya Rabbi. İçim gidiyor. Yani çocuk o çok istiyorum ondan sonra. Yaza düğüne geliyor Allah muyuz? nasip ederse. Bak küçük halk kır için düğünü şimdiden- olacak, kır düğünü. Ha, para biriktireceğiz. Yani Altın Kır biliyorsun, düğünü fırladı. bedava beleş. Beleş mi? Muşta yapacağız, muşta yapacağız. Ne beleş? Hercai Nihat Doğan söyleyecek şimdi değil mi? Efsane Çelik şarkısını. Yakında da çıkacak galiba. İşte en son yani kliple ilgili bir problem oldu. Bir daha çekeceğim dedi. Birsen'le oynuyorlardı klipte. Hiç yani onu bilmiyorum abi. Demek ki klipte- Birsen'le oynuyordu. Ayrılınca Sonra Birsen'i- ben tam da dedim yani yeni klipte oynadılar. Birsen'in yerine başka bir Birsen arıyor demek ki. Tam Klip detay yeniden çekildi o zaman. bilmiyorum. Kliple ilgili bir problemim var dedi. Yani klibi daha ne kadar yani çok yakın zaman oldu ama tabii onun şeyini bilmiyorum. Herhalde bir hafta 10 gün yani en geçi bir hafta 10 gün. Ben gördüm çünkü tanıtmaya başlamış yani o görüntü falan atmamış da yani geliyor klip diye yazmış. Peki Demek bitmiş ki halini geliyor. dinledi mi Çelik? Nihat'ın Şarkının, okudu. Nihat'ın hani. okudu. Hı hı. Nihat işte bizim hani türkücü deyince kötü olmuyordur değil mi? Yani bizde Tabii diyorlar ya türkücü, popçu türkücü. işte sanat müziği, fantezi Aha. müziği falan. O türkü ağırlıklı müzik yapan birisi yani. Arada bir popüler müzik de aranjelerinde deniyor. Ben böyle yorumlamak istiyorum. Yani bunu kendi yorumumla yorumlamak istiyorum diyor. Bir de başına da enteresan bir giriş aranjesi yapmışlar. Değişik olmuş o yani. Aa merak ettim. Ee, İçinize sindi mi? ya onun okuyuşu üzerinden bana doğru geliyor. Kimmiş aranjörü? Aranjörü bilmiyorum. Ya, galiba Suat olması lazım. Ateş Dağlı. Yalan da söylemeyeyim şimdi. Yanlış söylemeyeyim ama Yani tam pop takılıyor o zaman. aranje tam tersi. Ağır arabesk olmuş yani. Allah Allah. Tabii. O kendi okuma tarzı yani. Nihat'ın kendi okuma tarzı. Bakalım çıksın biz de göreceğiz.